Шетел жаңалықтары. Үндістан 2023 жылы халық саны бойынша Қытайдан асып түсуі мүмкін. Жорда біркен ұлттар ойымы осындай дерек келтірді. Бүгінде бұл елде 1 миллиард 422 миллион адам өмір сүреді. Және бұл көрсеткіш жыл соңына дейін тағы көбейеді. Өз кезегінде Қытай демографиялық проблемаларға тап болып отыр. Елде халық саны азайып барады. Бұған ең алдымен бала туу көрсеткішінің тым төмендеп кетуі әсер еткен. Сонымен қатар азаматтардың неке қиып отбасын құруға асықпауы да бір себеп.